أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюн ваъзам Расулуллагьны муъжизатларыны гьакъында. Расулуллагь бизге не этежек ва биз не зат этме тарыкъбыз Расулуллагьгъа бакъгъан якъда. Къардашлар, Расулуллагьны алайгьиссалату вассаламны муъжизатлары бар. Муъжизатларыны лап уллусу, оьзюню арты-алды ёкъ, битмейген Къурандыр. Бугюн бу сагьатгъа да, къардашлар, шолай каламны дюньяны аввалына, дюньяны ахырына къуршагъан дагъы олай китап ёкъдур, не болма да болмажакъ. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала оьзю йиберген вакътисинде де араплар болгъан, онда бек шюрюп язагъан. Бу сагьатда да арапларда адам къарап, масала, башы бир китап шиъру айтып къоягъан адамлар бу сагьатда да бар шонда. Олар бир къурума къарагъан заманда болмагъан. Этме сюйген даже бир калиманы. Пайхаммар, Аллагьу Таала пайхаммаргъа йиберип айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Эгер, деп айтгъан Аллагьу Таала, пайхаммаргъа айта, сен айт о араплагъа, эгер олар сагъа гелген Къурангъа шеклик этемсе, шону йимик лап гиччи сураны къуруп болсун. Олай сура дюньяны аввалына, ахырына къуршагъан шо Къуранда йимик бир сураны сама къуруп болсун. Къуруп болмагъан, къардашлар. Ону учун Къуран бугюн бу сагьатда да муъжизат. Муъжизат маънасы, яни оьзю муъжизат деп перевод этсенг, бар затны ажиз эте, бар затны осал эте, лап гючлюсю Къуран, къардашлар. Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам ёлун тутгъан заманда асгьабалагъа да, асгьабадан сонг табиинлер, табиут табиинлер, бугюнге ерли, къардашлар, Расулуллагьны ёлун бек къатты тутгъанлагъа шо Расулуллагьгъа муъжизат болгъан дагъы, амма булагъа буса аламатлар болгъан. Неге? Шо Расулуллагьны ёлун таза тутгъан саялы. Журайжны эшитгенсиз, пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, имам Муслимни, бу Шаргь Муслимде яза имам Навави, шо Журайжны гьадисине гёре деп айта, бары да валилеге, яхшы адамлагъа, Расулуллагь артына тюшгенлеге карамат ярай деген зат англата дей. О Журайжны, къардашлар, сиз эшитгенсиз, бу Бану Исраилни заманында болгъан бир Журайж деп айтагъан бир гиши, ону болгъан бир ибадатханасы, уьй, гиччирек. Бир яман юрюген насгьатны айтгъан: «Мен шу Журайжны бир уллу адам болмайым да, мен муну адашдыражакъман», — деп айтгъан. Уьстюне барып къараса, гирип булар бир къыдырма сюйген, къысгъача айтгъан заманда, бу ондан къабул этмеген муну. Сонг не этген? Бу адам къыдырмайлы гетген заманда барып бир къойчу булан къыдырып, о къатын гиши пич яш тапгъан. Сонг пич яшны халкъгъа юрюй болгъан: «Журайжны яшы, Журайжны яшы, сиз огъар уллу, масала, бир уллу ибадатчы деп турасыз, уллу бир къади, палан деп турасыз. Муна ана о яшы, пич яшы», — деп шулай айтма башлагъан. Бары халкъ муну чыгъарып ташлап, муну уьюн де бузгъан муну, къардашлар. Артда да Журайж айтгъан, бу бир ибадатчы адам, пайхаммар тюгюл, бир зат тюгюл. Айтгъан: «Гьей яш, сёйле. Аллагь изну сёйле», — деп, шу къолунда тутгъан яш айтгъан: «Мени атам Журайж тюгюл, мени атам къойчу», — деп айтгъан, къардашлар. Шондан сонг къавуму ону дагъы да бек абурлап, ону кёкге чыгъаргъан, айтгъан бугъар: «Сени шо ибадатханангны алтындан этейик», — деген. Бу айтгъан: «Этмегиз, шо балчыкъдан нечик эди, шо меселде къайтып этигиз», — деп. Бу китапларда бар, къардашлар. Дагъы да Аллагьу Таала айта, къардашлар: «كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قال هو من عند الله». Закария пайхаммар гьар заман гире болгъан Марьямны янына, Марьям буса ашлыкъгъа, турма ери де болмагъан, бир мигьрабны межитинде тура болгъан, шулай бир ал янында. Гьар заман гирген заманда, къышда гирсе бир къышлыкъ затлар, язда гирсе бир язлыкъ емишлер, о къышда бишеген тайпалары, тюрлю-тюрлю емишлер болгъан гьар заман Марьямда. А Марьям, сиз билесиз, къатын гиши, не пайхаммар тюгюл, не бир зат тюгюл. Бу айта болгъан Ягья, Закария пайхаммар бугъар: «Я, бу къайдан геле сагъа?» — деп. «Аллагьдан геле», — деп айта эди. Муну маънасы, къардашлар, ким Аллагь ёлунда таза юрюсе, шогъар тюрлю-тюрлю затлар, инсан инанмайгъан затлар ачылма башлай бугъар. Бириси де, къардашлар, тек бола оланы баш ачыкълар этегенлер бола, тюрлю-тюрлю зат этегенлер де бола ону. Амма олагъа айта, бу карамат деп айтмай, олагъа айта мустадраж деп айта. Истидраж деп айта. Ону маънасы, бу шайтан кёмек эте олагъа. О вообще башгъа зат. Кёбюсю Аллагь ёлунда юрюп, пайхаммар ёлунда юрюп чыкъгъан затгъа айта карамат деп. Сонг уьч адам, къардашлар, Бухари, Муслимде гелген о гьадис, уьч адам янгур явуп, бу анакъгъа гирген заманда, анакъдан сыркъалап тюшюп уллу таш ичинде къалгъан, не этген, уьчюсю де тарс тилеме башлагъан. Гьариси анасы этген къуллукъну айтгъан, бириси айтгъан, биревге этген къуллугъуну сонг баракалла деп де айтмады деп айтгъан, бир дагъы бириси айтгъан, зукъарымны бек сююп, уьстюме минип зина этген вакътиде мен Аллагь сенден къоркъдум. Гьариси уьч амалны эсгерген, гьар амал эсгерген сайын ачыла, ачыла, ачыла туруп, уьстюне чыгъып гетген. О да аламат, къардашлар. Бир уллу таш чыкъгъанлыгъына. Абубакар Сыддыкъны, къардашлар, уьч адамны Суффада агьлудагъы, Суффа деп айта бу пакъырлар болгъан пайхаммар заманында, айтгъан уланына, Мугьаммадгъа айтгъан, Абдурагьмангъа айтгъан: «Сен уьч адамны апарып къонакъ эт. Мен гелгенчеге де уже ашап турсун олар», — деген. Пайхаммар янына барып, къуллукълар этип гелген заманда къараса, уьчюсю токътап тура. Бу къайнашгъан Абдурагьмангъа: «Эй, тораймагъыр сен, неге бермейсен булагъа?» — деп къайнашгъан Абдурагьмангъа Абубакар Сыддыкъ. Шонда болгъан чапелеклери ашай, тюбюнден чыгъа. Ашай, тюбюнден. Абубакар Сыддыкъны бош къалды. Тюбюнден чыгъып тургъан. Бу оьз-оьзюне инанмай Абубакар Сыддыкъ. Пайхаммаргъа апаргъан, артда тангаласына пайхаммаргъа апаргъан. Пайхаммар да ашагъан, дагъы да бир де 50-60-мы, шонча пакъыр да ашагъан. Тюбюнден чыгъып тура болгъан, къардашлар, ашы. Бары да булар, бу Умар асгьаба, Умар асгьабаны заманында бу бир аскерни йиберип, аскерни артындан геле тургъан заманда душманлар: «Я сарияти аль-жабала», — деп къычыргъан дей. Умар асгьаба болгъан, бу хатар тюгюл эсем, Мадинада бу болгъан, олар болгъан затда. Иерусалимде, хата тюгюл эсем, шолай эди эсимде. Бу яхшы расстояниясы бар арасында, болса да: «Гьей, аскер, тавгъа къарагъыз, тавгъа къарагъыз», — деп мундан къычыргъан. О минглер километр о якъдагъы аскер эшитип, шо давну утуп гелген, къардашлар. Пайхаммар ёлну юрютген заманда пайхаммаргъа муъжизалар болгъан, амма булагъа буса гьарисинде, къардашлар, караматлар болгъан. Ала бин Гьадрами деп айтагъан гиши сувдан юрюй болгъан. Абу Дарда, Сулайман, Салман Фариси, экиси де булар бек ибадатчы адамлар болгъан. Буланы бош къалгъандан тасбигь. Субгьаналлагь, субгьаналлагь къычыра туруп, экиси де: «О, эшитемисен, эшитемисен, эшитемисен?» Сонг артдан бирин язагъан заманда, кагъыз язагъан заманда: «Салман, эсингде бармы, баягъы бизин бошап эшигибизни кёртейим?» Абу Дарда яза. «Абу Дарда, эсингде бармы сен баягъы?» — деп яза эди бирине кагъызда. Имран бин Гьусайн деп айтагъан адам, асгьаба бу да, малайиклер гелип бугъар салам бергенлигини. Къысгъача айтгъан заманда, кимге, муна бугюн бу сагьатда да, башгъа тюгюл, шо дин, гьали бу сагьатда да шо дин, къардашлар, ким Расулуллагьны айтагъан кепде юрюсе, шо Расулуллагьгъа болгъан затлар болмаса да, тек амма бир зат болсун деп этме ярамай ибадатны. Адам оьзю этеген ибадатны, шо адамгъа тюрлю-тюрлю затлар бола. Неге десегиз, къардашлар, неге десе, Аллагьны лап сюйген къулу Расулуллагь, шо Расулуллагьны динин юрютген заманда бола шолай затлар, къардашлар. Бир керен Бухари, Муслимде бар бу гьадис. Бу мен айтагъан гьадис эмес, сиз боюн инанмай къалгъан буса, инанмай да къалмайсыздыр. Тек бар буса жагьиллер, мен номерлерин гёрсетип болман, англай бусагъыз, номерлерин гёрсетип болман. Бухари, Муслимде, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа вагью гелип турагъан заманда, вагью Пайхаммаргъа бек къыйын геле болгъан, Али асгьабаны тизине салгъан болгъан башын. Вагью гелип тургъан бугъар. Бир вакъти экин намаз болгъан, гетген, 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 шо махчи чакъырма башлагъан. Вагью тайып, оьзюне айыкъгъан заман Пайхаммар айтгъан: «Я Али, экин намаз къылдынгмы?» Бу айтгъан: «Валлагь, къылмадым». Пайхаммар айтгъан: «Гьей, Есим Аллагь, шу Али, сени къулунг, сени ибадатынгда да ва сени расулунг, то есть Пайхаммарны къуллугъунда эди шу адам. Шу экин намазы гетип къалды шуну. Аллагь гюнню къайтар», — дей. Къара, гюн батгъан, барха гёрген гюн къайтып чыкъгъан, къардашлар. Али асгьаба экин намазны къылып битген, сонг къайтып гелген. О да дюр эди, къардашлар, Сагьба деп айтагъан ерде, бу Хайбарны къазаватында шо вакъти болгъан шо. Къара, Расулуллагь айта, мурат неге, бу биревлер бола, масала, Пайхаммар, ва, Пайхаммар Аллагь тюгюл чю, яда, масала, палан зат тюгюл чю деп инанмай, сюймейгенлер бола, къардашлар. Аллагьу Таала инсанны бек сюйген заманда Аллагь огъар тюрлю кёп гюч бере огъар. Кёп гюч бере, къардашлар. О заманда гьали нечик бола? Масала, шу китапны десем, къара, шу китап сени къолунгда. Сюйсенг ону йыртасан, сюйсенг охуйсан, сюйсенг саласан, сюйсенг башынг. Къара, сени ихтиярынгда бар зат. Аллагьу Таала да, къардашлар, ихтияр берген пайхаммаргъа, дюнья, кёклер бар да, муна сени къолунгда, сеники. Женнет, жагьаннем бар да сеники. Сагъатынгны алгъан женнет, сагъа бергенлеге жагьаннем, муна. Пайхаммар айтгъан чы ону барына: «Лавлака, лавла ма халакътул афлак». Гьадисул къудси, къардашлар, Аллагьу Таала айта пайхаммаргъа: «Эгер сен болмагъан бусанг, гьей Мугьаммад, эгер сен болмагъан бусанг, гьей Мугьаммад, алейгьиссалату вассалам, афлак, бу мен савлай аламны яратмас эдим», — деп айтгъан Аллагьу Таала пайхаммаргъа. Ону учун бары зат яратылгъан оьзюню инг де сюеген гьабиби Мугьаммад саллаллагьу алейгьи вассалам учун яратылгъан бары зат. Бухари, Муслимде токъташдыргъан гьадис, къардашлар, экин намаз ювукъ болуп тургъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Къая, жувун, намаз этмейик», — деген. «Къарай, меники ёкъ, сеники ёкъ, биревники ёкъ сув». Неге, сув, билесиз, онда нечик бир ердир о. О заман айтды дей: «Я, биригизге сама ёкъ бир аз зат?» Айтгъан: «Валлагь, меники къалгъан тюбюнде, къумманым тюбюнде къалгъан аз зат». Бу айтгъан: «Алып гел». Алып гелген, къардашлар, къолун салып, бармакъ учларындан Пайхаммар акъгъан, шонда барча халкъ, тюелер де ичген, тулукълар да толгъан, намаз да жувунгъан, сув ичген, бары зат битген, къардашлар. Къолун тайдыргъан, шо кюю кююнде къалгъан шо къумман. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дагъы да, къардашлар, къолун шолай, о да Бухари, Муслимден токъташгъан гьадисдир. Шо меселеде къолун салып, бир дагъы башгъа ерде болгъан, къардашлар. Бир дагъы башгъа ерде болуп, мундан, къардашлар, сиз англамагъыз, къарап, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам аз сувну кёп этген. Ёкъ ерден сув чыгъармагъан. Аз сувну, гьали ёкъ затны болдурмакъ только Аллагьны иши. Амма Пайхаммарныки бар сувну, аз сувну баракатлы этген, кёп этген. Пайхаммар заманында алейгьиссалату вассаламны булар болгъан бир башгъа ерде, оьзюню гюч болмагъан да, Гьудайбия деп айтагъан бир йыракъда болгъан. Маккадан бир 10 километр аридеги ер бу. Шонда болгъан бир къуй. Ичинден сувну ала, ала, ала туруп, нече ерси къалып къалгъан, къалгъан тюе, мал, бары зат ач къалгъан. Пайхаммар айтгъан, булар уже биле Пайхаммарны гьалын, айта: «Я Расулаллагь, къуюбузда сув ёкъ, малыбыз, бары затыбыз сувсап. Ичинден сув алыгъыз», — деген, аз зат къалгъан болгъан. Шо сувну къайтып алып, Пайхаммар шо тюкюрюп, тюкюрюп, къайтып тёкген ичине. Шо толду дей, шонда бар эди, къардашлар, минглерден, минглерден. Шо бары зат ашады, сувлар ичди, тулукъларыбызны толтурду дей. Расулуллагьны алейгьиссалату вассаламны гьадислери, къардашлар. Абу Талгьа, Пайхаммарны гьадиси бу да, къардашлар. Абу Талгьа йиберген болгъан. Къолуна къысдырып. Къара, къолуна нече къысдырып бола? Бир чапелек, эки, уьч, 10, мунчагъы дагъы кёп гирмей чи. Пайхаммар къысдырып айтгъан, Пайхаммаргъа баргъан, муна шуланы йиберген Абу Талгьа, я Расулуллагь, деген болгъан. Шонда барчасын алып, былай сындырып, сындырып, сындыргъан, 80 адам ашагъан, къардашлар. Бухариде де, Муслимде де токъташгъан гьадис. 80 адам ашагъан, барысы да тойгъан. Хандакъ къазаватда, Хандакъ къазаватда Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны гёрюп къойгъан. Къурсагъы ачлыкъгъа, былай дёгерек таш, биз къайракъ таш дейди, о билев таш. Шону байлагъанын гёрген къурсагъына. Бек ач болгъан заманда адам аркъасына гюч бола, бу таш байласа, бу равновесие бола деп китапларда токъташдыра. И ачлыкъгъа да рагьат бола деп бар. Шону байлагъанын гёрген Пайхаммарны ачлыкъгъа. Жабир айтгъан: «Я, разы тюгюл, Расулуллагь мунча ач болур», — деп. Тез уьюне барып, бир гиччи къозусу болгъан, къозусун да сойгъан, бир дагъы бир-эки уллулардан, гиччи адамлар да тасар этген. Айтгъан: «Барып айт, беш адам гелсин», — деген. Къарама. Бешинчиси Пайхаммар болсун. Неге, шу ач болгъанча халкъ. Барып айтгъан: «Я Расул, не иш, астаракъ айта, не кёп халкъ бар мунда. 1500 деп де бар, 1400 деп де бар, 1000 деп де бар. Шонча халкъ болгъан. Душманлар геле деп уллу хандакъ къаза болгъан, уллу татавул къаза болгъан, гелмесин деп. Шо заманда айтгъан: «Я, Жабир сени чакъыра, я Расулуллагь, бешинчи адам болуп сен, ну, сен де бешинчи адам болуп гел сен, беш адам гелсин», — деп айтгъан. Ва Жабир чакъыргъан, Жабир: «Эй, Хандакъ агьлю, Жабир бизин ашама чакъыра, юрюгюз», — деген. О башын тутгъан: «Адаш, шей болсун магъа», — деген. Уьюне баргъан заманда не айтгъан Пайхаммар? Агьлюсюне айтгъан: «Мен айтмай туруп чыгъармасын шорпасын да ва ашын да». Шонда халкъ гирме башлагъан, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам барысына берип, берип, берип тургъан. Шо шорпасы къайнагъан кюйде бокъурлап тургъан, алып тургъан, къардаш, минглер булан халкъ, бир зат да битмеген, кюй-кюй гьали ал кюйде къалгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда, сиз билесиз, Аби Айюб ал-Ансари деп лап да пакъыр адам, пакъыр адамгъа барып, баргъан яшама Пайхаммар. Сиз билесиз, Пайхаммаргъа айтгъан: «Сизге буса уьй берейим, тюе берейим, къатыным берейим, ону берейим, муну берейим», гьар зат айтгъан. Пайхаммар айтгъан, бирисин де алмай тургъан. Тюенде, къардашлар, тюе къайда токътаса, шонда болажакъ межит, уьй тюгюл, межит, шонда турарман деген. Сонг буса артдан буса бу Аби Айюб ал-Ансари лап ярлы адам, Пайхаммар да нечик чакъырайым? Гелсе де, о не берейим деп турагъан адамгъа, мени пакъырлагъа Расулуллагь гелеми деп турагъан адамгъа, о заман Аби Айюб ал-Ансариге бараман деп Расулуллагь баргъан булагъа. Пайхаммаргъа олар, къардашлар, Абубакр Сыддыкъ да болгъан онда. Гьижрет этип, и экиси де Пайхаммар шо биринчи гелген гюн. Пайхаммар айтгъан, аз зат онгаргъан о. Пайхаммар айтгъан бугъар: «Сен шу ансарлар, то есть шу Мадинадагъылар, капири, бусурман, бары башгъа тюгюл, 30 ач адам чакъыр», — деген. 30. Сонг бир ашай-ашай битмей, бирдагъы 60 чакъыр деген. Ашай битмей, бирдагъы 70 чакъыр деген. Ашагъан битмей, къардашлар. Аби Айюб ал-Ансари айта: «Мени ашымдан 80, 180 адам ашар», — дей. «Мени ожагъымда шо гиргенлер тоймай да чыкъмады, бусурман болмай да чыкъмады, ва Пайхаммаргъа къайда барсакъ да сенден болажакъ деп, байат деп айтады, договор. Шолай къолун алып чыкъды, шо 180 адам ашап чыкъды, шынча ашдан деп айта. Булай къарасагъыз, къардашлар, китапларда арты-алды ёкъ. Шу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гючюне гьеч бир шек этмей. Тек бизин жагьиллерибиз гьали айтма сюеген: «Ва, Пайхаммар гечинген чи. Пайхаммар гечинген». Тек гечинсе де, къардашлар, гечингенчеги барса айтып гетген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Не зат десегиз, Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, Бухарини башында къарасагъыз, гьеч англайгъан адам, бажарагъан адам, Бухарини башында айтгъан, къыямат гюн болгъан заманда савлай дюнья, алам, миллиардлар булан халкъ жыйылажакъ Арасат майдан, бу сагьат бар 7,5, 7 миллиард халкъ. Нече халкъ оьлген, миллиард нече юз болажакъ, нече болажакъ, Аллагь биле ону. Шонча халкъ токътажакъ дей Арасат авлагъында. Гюн тюшюп 1 милге, километр ярым, 2 километр къача гюн тюшюп, бирлери тобугъуна, бирлери белине, бирлери мунда эли, бирлери батдыртып оьзюню тери. Не этерин бар халкъ бир-бирине айтады: «Я, бу гьалда не этейик биз, чыгъайыкъ», — деген заманда бу гьадисни Пайхаммар айта: «Бары да халкъ, — дей, — единогласно, бары да халкъ бирче, я, атабыз Адамгъа барайыкъ», — деп айта дей, савлай алам. Пайхаммар айтмай озокъда, шо халкъ тюз тюгюл деп айтма тарыкъ эди чи Пайхаммар чу. Бары да барар Адамгъа. Адам не айтар? «Ола, мени гюнагьым бар, женнетден тюшген. Мен болмайман. Нугьгъа барыгъыз», — деп айта дей. Шу миллиардлар булан халкъ Нугь пайхаммаргъа тебрене дей. Неге? Экинчи элчи пайхаммар бу, Нугь пайхаммар. Баргъан заманда айта дей: «Ола, мен къавумума дуа этип къойгъанман, мен, Аллагь магъа не эте, мен билмеймен, мен тюгюл, менден пайда ёкъ сизге». Затгъа барыгъыз дей, Мусагъа. Муса Ибрагьимге, Ибрагьим геле, Нугьдан сонг Ибрагьим геле, Ибрагьимден сонг Мусагъа баргъан, Исагъа баргъан, бары да пайхаммарлар, къара, уже оьлген олар бары да. Къыямат гюн болагъан затны айта, къардашлар, бары да пайхаммарлар йибере, йибере, пайхаммар токътажакъ дей. Пайхаммарлагъа гелеген заманда Расулуллагь оьзю айта, саппа-сав заманда, шо Арасат майданында болагъан затны. Савлай къара агъачлы халкъ, миллиард халкълар гележек, Расулуллагь айтажакъ: «Гьа, гелигиз, гел. Тюз геле турасыз. Гьа, менмен шо сизин мурадыгъызны битдиреген менмен», — деп айта саппа-сав заманда. Эгер Расулуллагьгъа тилесе, Аллагь болуп къаламыса, яда буса ширк болуп къаламыса, не билейим, дагъы не зат ойлаша, жагьиллер, не зат, не зат, не зат болуп къаламыса, Расулуллагь оьзю саппа-сав заманда айта тура чы, тилежек, бажармажакъ. Магъа гелип тилеген заманда мен этежекмен олагъа кёмек деп, къара. Пайхаммар айтмай: «Эй, къайда геле турасыз сиз? Магъа гелсегиз, сизин капирлик бола, Аллагьгъа тилегиз», — деп айтмай. Эгер олай этерде тюз тюгюл буса. Ону учун, къардашлар, Расулуллагьны аламатлары кёп. Расулуллагь, къардашлар, Аллагь янында даражасы дагъы биревнюки тюгюл, лап уллу даража болажакъ, къардашлар. Расулуллагьны сюйген адам, иншааллагь, къыямат гюнде къутулажакъ. Саппа-сав заманында къутултуп гелген Пайхаммар, оьлгенде де, къардашлар, къутултажакъ Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, янгы пайхаммар деп тургъан заманда, бу авлакъдагъылар бираз, гьали нечик де, юртдагъылар бираз зат бола. Тупой деп айтмайыкъ. Бираз артда къалгъан яшавдан, шо шагьардагъылардан эсе, тюгюлмю? Юртдагъылар бираз къолай, отандагъылардан эсе. Отандагъылар къолай, вообще авлакъда яшайгъанлардан. Ну, шо авлакъда яшайгъанларынки, бу гьар заман Пайхаммарны гьадислерине къарасагъыз, бир авлакъча айтып къоя Пайхаммарны гьадис гьар заман. Гелип бириси айтгъан: «Мен сени пайхаммарлыгъынга инанаман, сен магъа бир аламат гёрсет», — деген. Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Къара, бу айтгъан, барып шо терекни гёремисен?» «Гёремен». «Барып шогъар сен айт, сагъа Расулуллагь гелди деп айта, айт, бар», — дей. Барып о терекге айта, бу оьзю ажайып болду, «Сагъа Расулуллагь гелди деп айта», — дей. Шо оьзю гёреген кюйде онг якъгъа бир чыкъгъан тамурлары, сол якъгъа бир дагъы чыгъып гелген алдына. Пайхаммарны алдына гелип, Расулуллагьны алайгьиссалату вассаламны айтгъан: «Ассаламу алайка, я Расулуллагь». Терек салам берген Пайхаммаргъа. О заманда шо авлакъда яшагъан адам бир зайып, ажайып болуп: «Я Расулуллагь, сужда этейимми сагъа?» — деп айтгъан бу. Бу айтгъан: «Ла янбагъи ас-сужуду илла лиллагь». Аллагь лиллагь учун, только Аллагьгъа борч сужда, дагъы адамгъа ярамай. Къоймагъан. Бу тилеген: «Я Расулуллагь, аякъларынгны оьбейим», уллу макъамлы адам. Пайхаммар изну берген аякъларын оьпмеге. Эгер аягъын оьпсе, къолун оьпсе, яда буса бир адам абурласа, ширк бола буса, о Пайхаммар халкъны динге чакъыра, ширкге чакъырмай чы халкъ, халкъны динге чакъыра. Пайхаммар айта, Яъла бин Мурра, Пайхаммар гьадисин эсгере, бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олтуруп тура болгъан бир ерде. Ибадатда болгъан бу. Гелип бир терек дёрт де янына айлангъан. Айланып, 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 къайтып гетген, барып къайтып ерине орналгъан. Булар къарап ажайып болгъан, Пайхаммар не айтгъан? «Иннагьа стаъзанат раббагьа ан тусаллима алайя». Ол терек, деп айтгъан, тилеген эди Аллагьгъа, есисине тилеген эди, шо Расулуллагьны гёрейим, шо Расулуллагьгъа салам берейим деп тилеген эди. Аллагь дуасына жавап берип, гелип дёрт де янына айланып, салам да берип гетди, деп айтды. Къара, тереклер, ташлар, бёрюлер, къувакъ йигитлер, китаплар толгъан, къардашлар. Бухари, Муслим чи тыгъылып толгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам даражасын англатагъан сагьат, бугюн бу сагьат бизге о даража тюгюл. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, Мадинадагъы шулай межитде халкъ, о бирев тюгюл, межитде халкъ бар халкъ эшитген. Сиз билесиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биринчи межитге гелген заманда шулай, ну, аз адам болгъан биринчилей, эретургъан еринден насигьат этме башлагъан. Бираз агъач, бираз халкъ кёп болгъан заманда не этген? Тюкгюч, пенёк, огъар минген. Бирдагъы кёп болгъан заманда не этген? Бир уста яшчыкъ болгъан мунда, межит ичинде. О айтгъан, анасы айтгъан: «Мени балам бар, шу сагъа зат этип берейик», — деген. Мигьрабда батгъыч, шу минеген батгъыч. Уьч батгъычдан батгъыч этген Пайхаммаргъа. Батгъычгъа минген заманда шо тюкгючню къоюп, шо савлай межитни халкъ, бары да халкъ эшитген, шо агьи, агьи деп йылайгъан тюкгючню тавушун эшитген бары да халкъ. Пайхаммар не айтгъан? Тийип тюкгючге айтгъан: «Токъта, токъта», токътатгъан. Пайхаммар не айтгъан бугъар? «Сюемисен, шо алдынгъы замангъы ерин къайтарайым», — деген. То есть, сени япыракъларынг да болажакъ, емишинг де болажакъ, халкъ сенден ашажакъ, ну, сагъа яхшы болажакъ. «Сюемисен, женнетде орнатайым», — деген сени, женнетде. О заманда бар халкъ эшитди, шо межит ичинде болгъан шулай. Бар халкъ эшитген кюйде: «Я Расулуллагь, мени женнетде орнат», — деп айтып. «Болажакъ сен айтагъан», — деп айтып, шо оьзю мигьрабыны тюбюне гёмдю дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо тюкгючню. Къыямат гюн, иншааллагь, о заманда биз ишлерибизни къоюп, межитге гелмеклигибиз уже бизин, иншааллагь, женнетни аламатлары болажакъ бизде. Женнетге гирмеге Аллагь бизге насип этсин, Аллагь. Гиргенде, иншааллагь, гёрюшербиз о теренде, иншааллагь. Аллагь рызкъы этсин барыбызгъа да гирмеге. Къара, терек. Гьасанул Басри шу гьадисни айтагъан заманда, деп яза китапларда, гьар заман айта эди: «Я, къара, агъач, гьакъылы ёкъ, тили ёкъ, бир заты ёкъ. Агъач Расулуллагьгъа шулай гьанкъа-тенке болуп йылагъан заманда, шу айрылгъан заманда шинчеги, я, бизин гьакъылыбыз да бар. Расулуллагь бизин капирликден чыгъарды, женнетден гийирежек. О къабургъа тургъанлыкъда бизин ахтаражакъ. Бары да Расулуллагь бизге, бизге, бары зат бизге. Бары да зат бизге, къардашлар. Я, шу Расулуллагьгъа гьашыкъ болмайгъан бизден не муъминлер бола», — деп айта эди гьар заман Гьасанул Басри. Сиз билемисиз, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир адам оьлю гелсе, борчу бармы деп сорай болгъан дей, борчу. Борчу бар буса, айта болгъан дей, сиз къылыгъыз огъар жаназаны деп айта. О гьарам тюгюл. Ну, о бирсилерде, гьа, мени борч кюйде оьлсем, магъа да Расулуллагь къылмажакъны билип, оьлегенчеге борчлар тайдырсын деген маъна, къардашлар. Сонг артда уже бираз бу шагьарлар ачылгъан заман, дин кёп болгъан, акъчасы кёп болгъан заман не айтгъан Пайхаммар? Кимни борчу бар буса, мен тёлежекмен дей, къара. Кимни кёп рызкъысы, оьлюп къалса, малы болса, балаларына пайласын, амма борчу болса, мени елкемде, мен тёлежекмен дей. Дюньялыкъда бизин борчубуз тёлей, ахыратда бизин женнетге гирте, о къыямат гюн о заманда савлай аламны шо суддан, уллу балагьдан къутгъаргъан Расулуллагь. Бугюн биз огъар кёп салават салабыз. Я, мен гетген жума айтып гетдим, къардашлар. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам гелип, нечакъы салават салайым дегенде, уьчден бир пайын, савлай сутканы уьчден бир пайын сал. Дагъы да сюемен, дагъы эки пайын сал. Дагъы да сюемен десенг, савлай 24 сагьат Расулуллагьгъа сал, сени иманынг камил болажакъ. Расулуллагьны макътап, биз барыбыз да, къардашлар, бу сагьат Расулуллагь деген заманда барыбыз аякъгъа минип къалсакъ да, о Расулуллагьгъа, Расулуллагь бизге этеген къуллукъгъа биз этеген зат вообще ёкъ зат. Ону учун Расулуллагьны, къардашлар, гелди бизге гьали Рабиул аввал ай, Пайхаммарны тувгъан гюню. Гележек, иншаллагь, тангала тюгюл, бирисигюн, воскресенье гюн ахшам, къаттыгюн ахшам, Аллагь буюрса, гелигиз барыгъыз да, мавлет этежекбиз, иншаллагь, межитде. Мавлетге гелген заманда ахшам вакъти дагъы да сиз ишден гелген вакътигиз. Мавлетге гелген заманда шунча ай ерти бола. Къалалар мавлет тарыкъ тюгюлмю сизге? Барыгъыз да гелигиз, къардашлар. Бу общий этилеген зат Пайхаммарны мавлет. Пайхаммарны сиз макътасагъыз, биз макътасакъ, яда буса биз макътап болмай бусакъ, макътайгъан гелсегиз, Расулуллагь, къардашлар, сиз сюесиз Расулуллагьны, сизин де сюе Расулуллагь. Сиз сюймейсиз Расулуллагьны, сизин де сюймей Расулуллагь. Угьуд тавда, къардашлар, къарап Пайхаммарны гючюне. Угьуд тавда олтуруп, элетуруп тургъан оьзю де, Абубакр Сыддыкъ да, Умар, Осман, дёртюсю де. Угьуд тав, ой, чайкъалма башлагъан. Пайхаммар: «Эй, Угьуд, токъта, токъта, токъта. Харт да токъта, – дей. – Сени уьстюнгде Пайхаммар бар, сени уьстюнгде Сыддыкъ бар, Абубакр. Эки шагьит де бар». Умар асгьаба да, Осман асгьаба да билди оьзлени оьлтюрежегин. Расулуллагь чы, къарап, гележекни айта. О Аллагь тюгюл, къардашлар. О Аллагь огъар берген затны барын да ача туруп геле. Амма бермеген затда о ябулгъан кюйде къалгъан. Пайхаммарны къатыны тюгюлмю Айшат къыдыргъанда хабар чыгъып къалып, бир гюн, бир ай узагъына вагьий тюшмеди чи Пайхаммаргъа. Нече къыйналып къалды Расулуллагь. Сонг артда аят тюшдю, Айшатны тазалай туруп, именно шолар яла ябгъанлар бары да мунафикълер деп тюшюп къалды аят. Къара, бир ай узагъына Пайхаммар билмей турду чу. Бир дагъы бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Сен бу затны этип боламысан?» – деген заманда капирлер бугъар. О айтгъан: «Боламан», – деген. «Иншааллагь» айтмагъан. Пайхаммар бир, Аллагьу Таала бир ай вагьий тюшюрмей болгъан. Къара, адам нечик бола, бирисиге бир сёз берип, и бажарылмагъан иш. Бир ай узагъына Пайхаммар къыйналып тургъан. Къара, Пайхаммарны да бары да сюйген заты болмагъан, къардашлар. Тек, къардаш, о да Аллагьу Таала ону тарбияламакъ учун этген, о бир сыйлы тюгюл. Аллагь ону тарбияламакъ учун, иманын дагъы да къатты этмек учун, даражасын дагъы да уллу этмек учун Аллагьу Таала Пайхаммарны бираз къыйнагъан, бираз гьавайы тюгюл женнет, къардашлар. Бизин къыйынларыбызны да огъар салгъан, къардашлар. Ону учун да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам биз сыйлы къыйнала туруп гетген. Биз бир аз зат къыйналсакъ, бир аз зат юхудан бир аз айрылып, Расулуллагьгъа кёп салават салсакъ, къардашлар, бизинки болажакъ намус болажакъ, бизинки болажакъ адамлыкъ болажакъ. Ону учун, къардашлар, оьлген заманда любой адамны Аллагь айтса дей шугъар, тиргизейим сени деп. Тиргиз, Аллагь, бир керен ла илагьа иллаллагь деп айтайым деп тилердик. Бир керен. Ону учун, къардашлар, бу сагьат сизге заманыгъыз бар. Заманыгъыз болмажакъ оьлгенде, къардашлар. Ону учун салават салыгъыз. Санаву ёкъ. Ялкъгъанча салыгъыз, къардашлар. Тилигиз арыгъанча салыгъыз. Юхлайгъан заманда Зугьамны айта туруп юхлагъыз, шайтан нетсин сизден къачып, айтып. Оьлген заманда, къардашлар, ва Расулуллагьгъа арты-алды ёкъ кёп салават салгъан адам оьлдю деген кюйде болсун, къардашлар, ишигиз. Иншааллагь, сизинки де, агьлюлеригизники де, яшларыгъызники де болажакъ баракат, къардашлар. Иншааллагь, бу салават салсагъыз, бир заманда да адам гьёкюнмежек. Неге тюгюл эсе, салаватны не гьалда намазсыз, хоть жунуп кюйде, не гьалда салават салсанг да, барысы да къабул бола. Неге? Неге тюгюл эсе, сени салаватынг Расулуллагьны сююндюрген саялы. Аллагь сизин де, бизин де сююндюрсюн, я Аллагь. Расулуллагьны да сююндюрсюн. Биз де ону муъминлеринден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге. Бир дагъы айта тураман, тангала тюгюл, бирисигюн, къаттыгюн, ахшам, маркачадан сонг болажакъ мавлет. Гелигиз, бары да яшларыгъыз да гелигиз, дуагъа къошулсун, барыгъыз да гелигиз. Этигиз садагъаларыгъызны, Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам тувгъан гюнюн, Аллагь буюрса, этежекбиз мавлет. Сонг шунда артда бираз геч болгъанлар, машинагъызны ёлгъа салып къоясыз деп кант эте. Ёлгъа салмагъыз, ёлну бегитмек гьарам, къардашлар. Онча доктор бола бир алгъасап барагъан, нечик де болма бола, онча ёлда къоймагъыз машинагъызны. Машин чыгъагъан кюйде ёл болсун. Гьа, Буйнакскиде не эсиме салдынг, Аллагь рази болсун. Буйнакскиде, къардашлар, о, эсигизде бармы? Пайхаммарны тюгю 67 сантиметр, шунча тюк къоюп гетди бизге, гетген, эсигизде бар чы, Пайхаммарны тюгюн. Шо тюкню салгъан Буйнакский центральный межитге. Онча сюегенлер зиярат этмеге савлай ай туражакъ деп айтды дагъы магъа шонда. Онча сюегенлер бугюн, ахшам, эртен, алгъасамай, эки-уьч гюнден гелмей дагъы, савлай ай туражакъ дей. Алып барыгъыз, яшларыгъызны алып барыгъыз. Барысы да зиярат. Пайхаммарны, къардашлар, асары деп айта. Масала, сиз гёрюп, чешнеге гийген чашкасы. Чашка о Пайхаммарны саны тюгюл. Пайхаммар тийген зат о. Тийген баракат Пайхаммар. А тюк оьзю, Пайхаммар оьзюню саны. Онча Пайхаммарны санына барсагъыз, чаба туруп, гьанкъый туруп барсагъыз, къардашлар, уже англажакъ, гьа, тюгюне булай баргъан, Расулуллагь гелсе чи булагъа, вообще таптап, пешком чабып гетежек деген кюйде болма тарыкъ, къардашлар. Пайхаммаргъа шонда гьашыкъ болма тарыкъ адам. Сен гьашыкъ болсанг Пайхаммаргъа, Пайхаммар да сагъа гьашыкъ, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, Расулуллагьны кёп сюегенлерден этсин, Аллагь, ва кёп салават салагъанлардан Аллагь бизин этсин.